Ma ve xêr bira, qewete wo. Sağ ol, ma razî bo. Sey. Ma xêr amey. Xêr mendî bî. Rone ala, rone, ey rone. Rone tenê qesey bikeme. Ha, vallahi ma se kerê. Gureyena? Namê to çik o bira? Namê mi Bayram o. Bayram. Se kena, çi îs kena? Vallahi se kerê, mi va ez ete senc bikerê. He. Tutî mutî şinê yenê, danê pêro xo erzenê yenê, etî mi va zarar zuran nêvînê. Zarar mevînê to, he? E, vallahi ma se kerê. Sa tut ret nêvindenê? Nê, vallahi rahat nêvindenê, arsiz ê înkî. Gosê dîne bonce tenê? E, înkî zî Zaza ya, serê îne wişk o. He, o se. He, serê îne wişk o. Ti na îs to destê bere yeno, rind gureyena. E. Zöv çi îs kena ti? Valla mi va ez etya ana texte bikerê, ez etya bigîrê. Tutî mutî yenê, misafirî yenê, cayê ma ayrî bê. No çik o sima virasto? Valla mi va ez ban virazê, deprem bî, cayê ma, mayê ma, warê ma heme yixilmiş bî. Bo virazena? E, vallahi. Kam, ti virazena? E, ez virazena. Valla ez îdare kena ya. Rind virasto to? Hala hala. E, vallahi ez îdare kena, ma se kerê. Pîrketî rind nêro pêser a? E. Vana vejîna, pencerê, nate pencerê esto, duete. Çond odê te estê? Di odey û mutfaxê kew. Di odey, ju mutfax o. E. Banyo, tuvalet zere der o? Nê, îne teber ay. Teber ay. Etya dew dew ya, dew de zere de nêbeno, weş nêbeno. Bira bêçika to rê se yo? Vallahi mi çekîş da pero. Çekîş da pero? He, hînkî germ bî. Geçmiş olsun. Sağ bo, Homa razî bo, Homa îmam de şima. He, qay xo bisevekne ha. Çekûs piro mede. He. E, bigure bira, bigure. Xo rê ez son astara tara vêrîne ra, mi va ke rê selam to êdîne, zonna. Sağ bo, Homa razî bo. Hadi xatir ve to. Sağ bo, Homa razî bo, emanet. Hadi qewete bo to rê.